Nakpi taka. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen. Siapi pa sam hi ni, hun khempeuh a tawp dongin amah a pia hi ni. Na tu hi thiat pah vo le. Lungdam ei. Chairman pan hun hong piak theih ka lungdam peuhmah ei. Tun bel hun zang nawn ken ciah leng biakinn ut lo a i kaihkhak ding zong om tuan ding hong ngaihsun khol keng in. Ahi hangin ah Pasian in ah biakinn sunga i hun zatte khempeuh pen manpha mahmah hi cih pen tun i tuat ding deih ing. Biakinn sunga hun zat, biakinn sunga hun i neih pen leitungah i zat a manpha penpen ahi hi. A pua lamah ni tampi tak, hun tampi tak i zat sang a thupi zaw ahi a. Tu khit tak ciangin ah tuni in ah Pasian deihsakna le ko hun sehte kisehtona tuni nung bang bel ka taksa at kia le cin, nolh dektak na ka hi hang bang le bang le Topan tha hong pia ding cin ah hong ding ka hi a. Pasian damna hong piak man hih laitak hong pai mimal khempeuhte hong Jesu min tawh a thak in hong nohset in Topan thupha hong pia ta hen. Tuni in ah a lamdang mahmah Topa gualzawhna ni ahi zel din ka deih mahmah a, mihingte in ah ei pen i gualzawhna khat beek om thei lo a, i tungtuanna zong om lo a, i minphatna ding leitungah eite i kisak theihpih ding khat beek leitungah om loh dam ka theih in tuni in ah Pasian kiang panin ah thusuak, Pasian kiang mah thu tawh nungta in kihanthotthot ding pen thupi sa in tu tunga Lai Siangtho kong teelnate, thugen ding kong teelnate hong tampi tak om to in ah Pasian thu, Pasian kammal mah sim to in ah Lai Siangtho kong simna kong nei ding a, a masa in ah Lai Siangtho nih mun nih kong sim masa ding a, Efesa lian 15 a neu 20 dong le Samuel masa lian 16 a neu 13 tu tegel ya pulpit ah sim masak ding kong teel a, hih Lai Siangthote tungtawn in ah kihanthot ding thu tampi tak ka lungsim sung om in ah tuni in ah hih Lai Siangtho Efesa pawlpite khua mite kiangah Paul laikhak 5:15 pan 20 kal Lai Siangtho hong sim ning. Tua ahih ciangin bang na ci gamtat uh hiam? Na kikem un. Mihai bang hi loin mipilte bangin na gamta un. Mihai bang hi loin mipilte bangin na gamta un ci hi. Bangci ka gamtat hiam cih kikem ding Topa in hong deih hi. Hihte pen sermon a thukpi tak hi pah in ah a dang i gen i proof toh suk proof sangin ah a ngeihzaw hi kan ah om tuan lo va, pen Zomite ei kampau ahi a. Tua manin ah bang na ci gamtat uh hiam? Na kikem un. Mihai bang hi lo un, mipil bangin na gamta unla, tu hunin hun sia hun hoih lo ahih manin na hun neih khempeuh uh a hoih lam sangin na zang un. Tua ahih ciangin hai om mawk kei unla, ci nong tai dikdek tawh kibang maw? Hai om mawk kei unla, a hoih lamin zang un. Topa in bang sem dingin hong deih, Topa deihna bang ahi hiam ci-in kan un, ci hi. Kan, bang sem ding hong deih, Topa deihna bang hiam ci-in kan dingin ah tunin Topa in hong deih hi. Zu in mi siasak thei ahih manin zu na ne kei un ci hi ziau lel mai. A dang zong gen cian thei nawn kang maw? Ei pau mah nei zel. Kha Siangtho tawh kidimin na om un. Kha Siangtho tawh kidim cih pen tunin Topa in deih hi. Kha Siangtho tawh kidim, Kha Siangtho a dang peuh tawh kidim loin hehna, thangpaihna, lungkhamna, buaina le bang hiam maw, mi elnopna ahi zongin, kisaktheihna ahi zong, kiphatsakna ahi zong nei loin Kha Siangtho tawh kidim, Kha Siangtho tawh kidim bek lo a kidim let in Topa in deih, Topa in minthanna tang ta hen. Na khempeuh ah hong hehpihna lian hi ci-in Topa Jesu Khrist min suangin Pasian tungah lungdamna ko tawntung un. Na khempeuh ah hong hehpihna lian, na khempeuh cih tak ciang na khuam mahmah in ah hong hehpihna lian hi ci-in Topa Jesu Khrist min suangin Pasian tungah lungdamna puak tawntung un. Khrist zahtakna tawh khat le khat nuai-ah na pumpi uh na kingiamsak un ci-in ah hih laitak Khristian nuntak buk tham lo a tuni-in ah Kha Siangtho tawh i kidim theih nading a hih lai teng Paul in ah Efesa pawlpite kiangah a gelh hi. Samuel Masa a lian 16 a neu 13 ah. Tua ahih ciang Samuel in sathau bing sungah sathau la-in a sanggamte laizangah amah sathau nilh hi. Tua ni-a kipanin Pasian Kha Siangtho in David tungah tung hi. Tua ciangin Samuel in Ramah ah ciah hi. Pasian kammal i simkhak Topa in tan ding thupha hong piaksak ta hen. Topa kiangah thungetna khat hong nei ning. Topa, tuni-a na tate hih munah nangma thu le late le Topa Kha Siangtho tawh kidim a Kha Siangtho sathau nilh ding nangman na deihna thute tomno khatin gento dingin ka kipat laitakin na tate lakah Topa Kha Siangtho man sathau nilh la, mimal tek tungah Topa Kha Siangtho sathau nong nilh manin hih thuthukte le Topa thupite kote in ka gen uh ciangin ah na minthan nading le kote a dia kipuahphatna Kha Siangtho thupha, na ka luanna thupha tawh kidimna le Topa Kha Siangtho tawh kidimna sathau nilh a suak dingin na Khuam Jesu na min siangtho a thakin na khutah kong ki-ap uh hi. Tuni pen Kha Siangtho sathau nilh, Pasian sathau nilh, Kha Siangtho tawh kidim let cih pen tu a kidim ciangah, a kidim, a kidim let, a let tak ciangah a dangte a kihawm thei, a dangte tawh a kisawh thei, a dangte a nawngkaisak thei pen na khempeuh a let mateng bangmah kinawngkaisak lo in ah tui peuh a dim tak na let tak ciang a dang khawm peuh na kawt thei cih khawng maw, ci bang dan ah tuni in ah. Tak ciang ah tu tung bang, Tulsa tui let in a kuam val ahih ciangah na khempeuh nawngkaisak maw? Ci dan khatin tuni in ah a let Topa'n deih a. Tua man tuni in ah hih Kha Siangtho tawh kisai pen i nuntak sungah thupi mahmah pen in ka ngaihsun a. Tua Kha Siangtho i vangliatnate tuni in ah Topa Jesu mahmah zong in ah Khristian nuntak nading a thupi penpen Kha Siangtho tawh kidim nading, Kha Siangtho i tan nading, Kha Siangtho hanga gualzawh nading bek mah a tawpna nung a na gen ahi a. Tua man ahi a, Kha Siangtho thupha, Kha Siangtho i anointed ci-in ah, the anointed of Holy Spirit. Kha Siangtho i sathau nilh ngiat, Kha Siangtho i neih taktak sathau a kinilh ngiat ahi a, tu sathau nilh nading in ah Pasian Kha Siangtho a thupina pen tuni in ah deihtakin tawmkha en to leng ka deih a. Topa Jesu pen a thawhkik, si-in kigun a thawhkik hi takteh, a nungzuite tawh omkhawm takteh, a nungzuite pen nak lau phasa na hi ve. Bang hang hiam cih leh a nuntak lai bek tham lo, a sih dongah thu kikhen pah hong thawhkik takteh, ei a nungzuite bangzah tang koici dan om hiam cih leh upkhialna tampi tak om in ah, tu laitakah, Mate lian 28 bang i sim takteh, vantung le leitungah kei thuneihna kici khempeuh kei hong kipia zo hi, ci-in ah power Pasian ah, Jesu in ah na pia. Note tawh leitungah bei tawh omkhawm ding ci mah ta leh, a nasiatakin amaute lau mahmah uh hi. Marku a ciaptehna, thu-um mite tungah na lamdang piang ding a, ka min tawh dawi hawlkha ding, cina damsak ding. Sihna gute dawn ding, gul a mat hangin ah a si kei ding uh ci e. Tuzah ciang Kha Siangtho hong tun ding a vangliatna, Kha Siangtho i thupina, Kha Siangtho i anointed ci ning in ah, sathau nilhna, tu pen thupisak mahmah in na gen hi. Luka sungah zong a tawpna mah a na gen tak ciang a Kha Siangtho mah thupisak in ah, Moses thu, kamsangte laigelh khempeuh zong keima thu a kigelhna hi a, ci-in ah Lai Siangtho thu a theih nadingin a lungsimte honsak in ah, Note kam thakin na pau dih uh ci. Ka min tawh dawi hawlkan kam thakin na pau dih. Tua ciangin ah keima thu a kianna hi cih bek tham, Lai Siangtho na theihte in a hong simonsak tak ciangin ah ka min tawh mawh kisikkikna, mawh maisakna, Jerusalem kan kipan dia note pen leitung leimong dong ka tettite na ciakte mawh maisakna cih pen Topa Jesu mite mawh maisak takte nang mihing napi sin bang dia mawh maisak thei niam? Pasian bang kibawl ciah mawh maisakna pen a mawhsak penpen ahi ve Lai Siangtho. Tuzah donga hih Kha Siangtho hong tun tak cianga vangliatna a ngah dih mawh maisakna donga mite thukhen dia note in thu na khen dih uh a, mawh na maisak uh a leh a mai dih a, mawh na maisak kei leh a mai lo dih ciah Topa Jesu in ah hih Kha Siangtho vangliatna a ngah dih uh dih takin a na gen ahi hi. Johan ciaptehna, Judah mite lau lo mahmah in ah, Judah mite lau in a nungzuite in ah biakinn kikhopna sungah a pusuak ngam lo om laitakin Topa Jesu a laizangah a va ding a, a din tak ciangin amaute laizangah hong dingin a khutte, a khutpawnte lak hi, a pangpawnte lak hi. A lak hi tak ciangin ah amaute tungah hih cin mut in ah, cin mut in Kha Siangtho na sang un ci hi. Kha Siangtho san dih bekbek mah tuni in ah hih Lai Siangtho a tawpna bang thupi penpen hiam cih leh Kha Siangtho nei, Kha Siangtho sang, Kha Siangtho tawh kidim, Kha Siangtho i vangliatna a ngah dih thupi, thupisak pen hi. Sawltak lian 1 a 18 ah Kha Siangtho in tawh vangliatna na ngah dih uh ci pah hi. The power, vangliatna, nasep theihna na ngah dih uh a, a leimong dong, Jerusalem pan kipan leimong dong ka tettite na uh ci-in ah hih Kha Siangtho i vangliatna a ngah dih ti pen thupisak mah hi tuni in ah. Sanggamte, tuni in Kha Siangtho tawh kidim cih pen tuni in thupi mahmah tuni in ah hih ei sungah, Khristiante sungah a thupi mahmah thute tuni in ah hih a thupi pen biakpiakna ah Kha Siangtho tawh kidimna ahi hi cih pen tuni in ah, hiah tuni in kong ten khak a, Kha Siangtho sathau nilh, the anointing of Holy Spirit cih pen tuni in ah, ka lungsim sungah om luan tu hong gen khak ahi hi. Tua man tuni in ah tua Kha Siangtho hong tun tak ciangin mawhna le sianthona thukhenna hong pulak dih a, thuman thutak hong hilh in, a nung ciang hong piang dih thu khempeuh zong hilh lai dih ci-in ah Johan a lian 16 sungah a na gen a. Tu Kha Siangtho i ngah ciangah vangliatna bangzah ciangah i Topa'n pilna hong pia, na theih loh thu khempeuh theisak zia, na pil taka pil, cih taka pil dih cih tuni in hong genna ahi a, tuni in tu Kha Siangtho pen nasa takin tuni in ah i kitangsam mahmah, Kha Siangtho tawh kidim, Kha Siangtho vangliatna nei, Kha Siangtho tawh kalsuan cih pen tuni in ah thupi mahmah hi. Tua man tuni in ah hih Lai Siangthote ka et tak ciang thupi ka saknate ka ngaihsun suak, ka lungsim sung hong suak dandan in ah, Pasian khem zo dih kisa kei un, mi khempeuh in ama vawh nam mah ngah kik dingin, ngah kik ding hi ci. Kha Siangtho, Galati sungah Kha Siangtho pen Pasian khem zo ding kingaihsun kei un, mi khem ama vawh nam cih pen thupi mahmah hi. Tuni nuntakna bang na vawh hiam, bang vawh hiam? Dikna vawh maw, gilona vawh maw, thupha vawh maw, hauhna vawh maw, pilna vawh maw, kha lamah hatna dih vawh maw? Ahih kei leh leitungah bangmah lo a om dih khawng a vawhvawh bang i hih khak dih a lauhuai mahmah tuni in na vawh nam mah at dih ci-in a gen a. Tua man tuni in ah Kha Siangtho a khaici na vawh a le nuntak tawntungna na at dih a. Tua Kha Siang si le sa hang kha, si le sa deihna na vawh uh a le si le sa hang muanna na ngah dih uh hi. Tua ahih ciangin na hoih sep dih cimtak kei ni ci-in ci ngaungau hi a Paul in maw. Na hoih sep dih peuhmah cimtak kei ni. Lungkia loin i sep nak leh a hun a cin ciangin a thaman i ngah ding hi. Tua ahih ciangin hun i neih simin midangte tungah hoihin gamta dingin a diakdiakin upna a innkuanpihte tungah. A hoih gamtat ding phawk ni ci-in ahi a, Paul in a gente tuni-in hih laitak Kha Siangtho vangliatna Kha Siangtho tawh kidim tuni-in ah hih Kha Siangtho tawh kidimna vive hong gen ka hi hi. Tuni-in nang bangci gamtat, bangci dan a om, bangci dan a Topa'n deih cih pen kisitmel lo a, i gamtat, i kampau, i nuntaknate i kisitkhol kei a leh na kampauna hang pen mi khat gu suak thei hi. Na kampau hoihna in mite cidamsak a, kampau sia in ah, papiten kampau sia in sial lei lam, kampau pha in sial lei loh cin, sialpi bang leiba i neih na leng a loh thei cih a ciang tuni-in ah Lai Siangtho i muh dan khawng ahi a. Tua man tuni-in sanggamte, eite nuntakna sungah bangzah cianga Topa kiangah kalsuan a bangci a nungta ding cih pen tua i nuntakna nasiatakin kisam hi hang. Na vengpa, na tutpipa, biakinn ah na kithuahpipa, ahih kei leh na nasep khoppipa, ahih kei leh nisima na nuntak, i nuntakpih i zi tate lak na lengah, innkuan sung na lengah, tuni-in bangci gamtat, bangci dana om, bangci dana Topa deihna kalsuan, Pasian bang a deih hiam cih ngaihsun mel lo a i om ziahziah ciangin ah, a tawpna takte innkuan sung na leng bangmah lo suak thei kha hi. Tua man tuni-in ah Topa in gamtat hoih na phak matengin delh un ci-in ah, Paul a gen mah bang tuni-in ah gamtat hoih, gamtat pha pen Topa in delh cih ta delh ding Topa in hong deih hi. Tua man tuni-in ah hih Saul, bang hia, Saul kumpipa le David tangthu tawmkha et in lunggulh huai mahmah a. Philistine-te in ah Israel-te do dingin ah hong kithawi un ah, Sokat le Azekah kikal Ephes-dammim dungah giahphual hong sat hi. Tua ciang Saul le Israel-te hong kaikhawm leuleu in Elah kuamah giahphual hong sat in ah, Philistine-te do dingin ah hong kithawi uh hi. Mualdung khat le mualdung khat ah tu ci-in ah hong kithawi in ah, a kihtak mahmah pen Goliath, Gath mi Goliath ahi ve. Goliath pen pi 9 val sang. In ci-in ah pi 9 val sang bel sang mahmah veve dingin ngaihsun ing. Ei pen pi 6 zong i sante, i mite mah sang kisa pian hi ve maw. Pi 6 tungah pi 3 bang sang lai ding cianga sa, ci-a sang ni. Ka di hi ci, ka din sanga sang zaw lai thei di ve aw. Tu dan sang mahmah in ah, tu laitak giahphual hong sate mual kuam lo uak uak dih takin kito hi. Tanglai-a galsimte bel kito dan hi ve aw. Philistine-te, kei Philistine mi ka hi hi, ci-in ah a galhiam teng tawh deih ko in ah, no Israel-te kiangah mi na bang e khat hong teel kha unla, kong kido ding a ka thah lup zawh leh no ka sila ding uh, hong kai ding uh. Aman kei hong thah lup a leh no sila kei pang ding uh, ci-in tawh takte mual kuam teng thawn ahih manin ah lau lo mahmah om na om hi. Tu laitakah Jesse ta David ute thum pen Saul kumpipa galkap mang, galkapte uh hi uh a. A pan bang le bang le mokeute zongin ah, sathaute zong sakan keute va puakin va pai in ci-in ah, a va pai tak ciangin ah, David pen tu laitakin tuucing hi in, i theihsa mahmah hih laitakah anointing ci-in sathau a zutna bel kigen kei ning maw. I gen mah tua sathau a nuh khit takte, sathau a nuh khit pen bang hiam cih leh Pasian sathau Saul a, bang Samuel in ah a nuh khit tak ciangin ah Kha Siangtho vanglian a tungah tong in ah, khauhtakin Pasian a dingin nasiataka amah hong ding kha hi tuak aw. Tua cu kuamah a kihtak loh zong nei loin, a pa tu a cin laitak hong vompi sangte pen a baksam tong in leitawm dah denna in ah hat mahmah, hat mahmah Pasian hatna vangliatna pia hi. A sanggamte kiangah va pai takte na sanggamte omdan va thei inla, bang a ci ni hiam ci hong pua kik in aw ci-in ah, amah bel va pai, a pai takte a Goliath pen na awng buabuai tak ciang, hih Israel mite lakah, Israel mite a daisak ding, a zumsak ding in ah, kua hiam a awng awng? Ci dai, Goliath ahi mah pen a tun bek bang pi 9 pha hi ci. A teikhawh bek zong pen siamlawngpi ci a pha hi ci. A lukhute, a puansik puante pen sekel 600 a gik hi ci maw. Tua ciang a lian mahmah khat hi na. A lungtawi teitawi pa tawh tua ciang deihtak kiko takteh hei, hih peuhmah pen Israel-te a daisak. Tua manin hih a daihna pen ken van mai ding ci-in ah, tuate hih that zo zenzen leng bang pia ding ci hiam a cih takteh, kumpipa in a tanu gil lai hoih mahmah pia ding in ah, sum le pai tampi tak pia ding ci ta bang, tha ngah ci ta, tha ngah e. E hei, ti peuhmah hi leh ci-in ah a gen tak ciangin ah Saul kumpipa in kiangah kamtai a kisawl takteh, kua hiam hong paisak dun ci-in ah a va paite, amah la tangval no lai hi ci, a mel hoih, a cidam tuak, a thiutheu khat hi in ah, a mel hoih mahmah khat hi in ah. Kumpipa in, "Khe aw, nang pen tangval pan hi ve teh aw. Goliath pen maw, kum tampi tak galkap sungah om hi. Amah pen a thalian mahmah khat hi in ah, neh ngam ni kei," ci-in. "Kumpipa, ka pa tu ka cin laitakin vompi sangte pen maw, ken a baksam khawng len ken vat zial mah ing, sang khat vompi khat zahin a thahat ken teh," a cih tak. Tua hi leh pai sawm teitei na hi leh, ka galhiam teng, ka lukhu, sik lukhute, ka sik awmdalte zong le ka namsaute va kuah ve cih takteh, va kuah takteh, "Kumpipa, keite kingeina seh keng," ci mai in ah suak kha hi. A pai takteh cih theihsa mah, Goliath tawh hong kito in hong kito takteh, "Nang kelkal, ui hong sa ni hiam?" ci-in ah, "Ciang khat, ciang khut khat peuh tawh nang hong do dia, nang ui hong sa maw?" ci. Khatvei Zangkong a ei mite khat in ah, Kawlpa va thu gen in ah, "Goliath က ဒါဝိဒ်ကို ခွေးတယ်လို့ အကျယ်ချာ ခွေးရောင်စားနေရမချင်နိုင် ခွေးတယ်လို့ အကျယ်ချာ bang dan a, ui hong sa ni hiam ci-in Kawlpa va a gen bang ka phawk liang a. Tua bang dan tuni in deih takin ah hong kito tak ciangin ah, kumpipa pen in ah a muan het lo ahi hangin ah, David pen Pasian vangliatna tawh paina deih takin hong kiko, hong kidelh uh in ah, delh tak ciang amah zong deih tak ta in ta in ah, a ip sunga suang lui a suang maitang nga lai in ah, a ip sunga koih, a ip sunga suang tang khat tawh deih tak Goliath a den phia leh a tal tang khat kha in tumsuk mangin a mai puk ci ziau ve. Sia Khen naupa Luan Ngaih Cin, Sia Luan Ngaih Cin, ci-in a Luan Ngaih Cin in Pasian in a dek lamah a satsuk ahi ci se maw. Na mai puk beba mawk a. Tua cianga aman le tem pua lo ahih cianga Goliath tem tawh a ngawng tan in ah gualzawhna na tak ngah hi. A hiang tu laitakah gualzawhna hong lak takte bangteng hong suak hiam cih leh, Israel-te tungah pahtawina, amah hong ciah takte pahtawina kipia ci ni ngei. David in ah, Saul kumpipa in a tultul in that in, David in ah a 10,000, a 10,000 in that ci-a a kiko takte David pen hong pahtawi luat uh ciang uh a, Saul kumpipa hazatna nasa tak hong tung in ah, aw, kei kumpi ka hih bek loh a dang peuhmah kei tung om lo hi ci-in deih takin ah amah zong David thah hong sawm ci ziau ni ngei. Tuni in sanggamte, hih David thah sawmna i et tak ciangin ah, David delh a va pai leh a namsau a teipi tawh amah, tu kumpipa suah, a gualzawh theih nadinga tuni in ah David in ah bangmah na zang lo in ah, Goliath a zawh nadingin suangtang khat le Pasian kiang pana thahatna na zang hi. Tua ciang Philistine-te a si khempeuh, a luanghawm khempeuh, Israel-te in a va delh in ah, a va delh uh ciangin ah, gamtawng nung pek a lam napi takah deihtakin va delh in, Israel-te in ah deihtakin gualzawhna va la suk uh hi. Tua ciang Philistine-te vante khempeuh tawh a tawh khit tak ciang amah hong ciah in ah gualzawhna tawh hong tum takte Israel-te i Pahtawina, nupite pahtawina pen Saul in thuak lam mahmah tu pana David kumpipa thah hong sawm hi. Thah hong sawm takte Amah zong pai vingveng Ramah Naboth vengah is, bang ia Samuel kiangah, kamsangpa kiang, siampipa kiang va delh hi. Saul in ah va delhsak leuleu in ah a hon honin kuan khat a kuan takteh, Naboth veng a tun tak ciang kamsangte in ah thu na gen ziahziah, na gen khol ziahziah, na kamsang ziahziah in Samuel a muh takteh tua delhte a that dihte in ah kam hong sang uh, thu mailam thu hong gen ziahziah hi. Saul kumpipa kiangah va taden a puak takteh hon khat paisak leuleu hi. Tua bang mah in ah kamsang zel uh hi. Hon khat pai, hon thum, thum veina pai na leng ciang tua ciangin ah kamsang ziahziah om tak ciangin ah a veng a huam a tun tak ciangin amau kamsang ziahziah in ah tua a mat dih David pen man thei lo uh hi. Saul kumpipa amah kudai va pai leuleu in ah amah zong Naboth vengah a va pai tak ciangin ah kam hong sang ziahziah in ah a puan a leng suak in a sun a zan in ah kamsang hi ci-in ah hih Lai Siangtho sungah i mu hi. Tuni-in sanggamte, Kha Siangtho tawh kidim a kici om zia pen Kha Siangtho thupha ngah, Kha Siangtho anointed cih ding a sathau pen tuni-in ah a kisam mahmah hi. Tu laitakah David in Kha Siangtho sathau nilhna ngah in, Samuel le a kamsangte Kha Siangtho sathau nilhna ngah ahih manin a neh kha peuh amau lam pang pahpah hi. Topa deihna bang a kalsuante pen a galte na leng lawma kaina ciamna, a galte khempeuh lawma kaina amau Pasian hong pahtawi hong mu hi. Tuni-in sanggamte, ei mahmah zong Topa Kha tawh kidim a om ding Topa in hong deih hi. Mite kiang pai tak, ei hong kiom takteh ei bel ei le ei na leng kilo, bang hia, kilo zo tak khol lo hang. A hiangin ah tuni-in ah Pasian Kha Siangtho tawh kidim a, Pasian deihna, Topa deihna mah in kalsuan ding tuni-in a thakin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua man tuni-in ah khat veivei ka ngaihsut takteh praise and worship khawng zong a tuam a, nungak no, tangval note khawng hihsak hih takteh ei pawl zong khat veivei kitawh kuangin a nung lama omte mai nipi takteh a lam ding, Pasian pahtawi ding ci-in ah gentehna in gual nih gual thumnate hih lamah khai zel in, tucin bulletin a suaksak leng zong hoih zel ven tawh. Tua dan khawng deihtakin Topa kiang tha lak thek ding kisam hi. A lam thei lote lam ding kisam hi. Thungen thei lote thungen ding kisam hi sanggamte aw. Kha tawh kikim, a dimna lote Kha tawh dim ding kisam hi. Kha tawh i dim tak ciang mite pen i muh dan kibang lo hi. I muhna pen Sia Suan bel kha Myanmar pen maw, kha Myanmar bulh tek leng maw, a mel hoih lo khat beek om lo hi hang e. Kha Myanmar bulh lo ciang a i ke tak ciang i heh peuh suak e. Mi khat heh peuh i muh, i heh peuh suak thei maw. Tuni bang, mai kik bang ciang na gentehna bang na, gentehna hi loin Pa Suan Kim bang a lam dingin amau phoih cih dan khawng he. Tua dan in Topa pahtawi ding hi cin kisinsak ding he. Halleluiah. A lote kisinhuai hi. Tua man Topa in ah Kha Siangtho hong tun takteh na theih loh thu khempeuh hong theisak ding a ci. Mawhna le sianthona hong pulak ding cin. Eite i tan pen bang kha hiam? Kha Siangtho Pasian kiang pan a kha i nak leh Topa pahtawi nuamsa ding a, biakpiakna nuamsa ding a, kha nasemte khong bel en ei na leng kel kei leng i san thei loh tam om tam ahi ve. A hiang Menzi Mangtal in bel mi hong muh teh a muh thadat na i kial leng pen a nuam peuhmah ci. Ama zong lama ta din ka tui phum lai khong bua zong ama lian luai cianga a tui in tum zo lon phel khai ta tui buak gawp lai e maw. Amah zong Jesu min tawh kibaptai cianga pen hih pawlpi ci-in ah hih sawltakte upna pen panlak citang pan la-in ka pa sih tungtang zong ka en mahmah bang Michael te pawl pen hehnem ni ciang a ngam khat na leng zong en a hih ngam nai lo hi a, amah hehnep kul kei vong ci a. Tua bang dan tuni in a kha thu bang sang thei mahmah. Tuni in sanggamte, hih Pasian sathau nilhpa pen deihtakin ah Topa in hon khia zel hi. Pasian sathau, Pasian sathau, Pasian kha tawh kidam. A nihna, David in a paipaina, kalsuansuanna deihtakin tangdelh mawk ahih manin ah tuni in ah Nebet khua a siampi Ahimelek-te kiangah va pai in ah, a gilkial lua man galtai in ah, David in ah siampi Ahimelek kiangah bang nek ding om hiam a cih takteh, ompihna an lum bek om, an lum sia a dang peuhmah nautangte nek ding om kei ve aw a cih takteh, hi lo, kei hong pia aw. Kei hong pia inla, tu tawh ka tha hong zinsak in ci-in ah ngen hi. Tua leh namsau a om nam a cih takteh, kei hong nawh ta lua, ka namsau hong laman kei hong ta namsau. Namsau pen Goliath i namsau khat na thah lup namsau tu pek om hi ci. Tu kua na a hoih zong kei hong ci namsau tawh ta hi. Tua ciang Saul kumpipa in va delh leuleu, va delh takteh, hih mah tu pan ah amah taikhia in ah, hong taikhia takteh koi lam hong tai hiam cih leh, David le lawmte va tai in ah, Engedi a om uh ci a theih tak ciangin ah, hih pen emsai ciang va delh uh hi. A delh tak ciangin ah, amah le hawmpi ah mun muanhuai na buh uh a, a buh takteh Saul kumpipa in va delhna amah awng haw dia va pai ci aw. A pai takteh a nungzuite khat in, hei, na galpa na khut sungah hong pia hi. Tun bang cih ding hiam cih takteh, amah pen Pasian sathau nilh hi, that lo ding hiam ci-in a puan at khaksak in ah, a puan tual at khaksak in ah, a den tak ciangin ah, a puan tual a dah leng khit takteh a puan siapi tawh ci mai ning a, a ki-at tan tawh taikhia hi. Topa in hih sathau nilhpa, Pasian sathau nilhpa pen sukha kei un ci-in ah, Topa hong ci ci-in ah, amah pen Pasian um in Pasian sathau nilhpa nawngkaisak sawm pen. Tuni in sanggamte, hih thu ka muh takteh ka lungsim sungah tampi tak om hi. Eite in Pasian sathau nilh, sathau nilh zong hi loin mite khat nawngkaisak, buaisak cih khawng leh i galte ahi lo na lengin buaisak sawm in, a hiang i galte na leng aman hingkhawi sawm teitei, bang hiam cih leh Pasian sathau nilh ci tangtak hi. Puantualpi a sak takteh David pen tai le lian Zip ah hingkhawi leuleu hi. Tu laitak amah va pai in ah, pai takteh amau pen mun khat ah a giah phualsa dah, a delhna pan a tawlua mun khat ah a giah phualsa na om hi. A tei tak ciang David te va pai sim lai takteh, ihmut na ihmut dih ahih manin ah, Abisai, a nungzuipa in ah, Abisai in, David, hih khatvei bek hong khawhsak in, nihvei zong kul kei, na khut sungah Topa in hong pia hi, ci tak. Pasian sathau nilhpa sukha lo ding teh, ci-in ah a lukhung a, a ciang, a teipi la-in ah, a tuithawl la-in ah, amah paisan hi. A paisak ciang, a paisan takteh bang teng tawh kiko hiam cih leh, David ah Saul galmangte pa kiangah, Abner, Abner aw, bang dia Pasian sathau nilhpa, bang dia nang kem lo ni hiam, bang dia ihmutsan ni hiam ci-in ah a kiko takteh, kumpipa gal khat hong pai inla, a ciangkhut le a teipi le a tuithawl hong la un ci. Tua kua aw hiam cih takteh, ka tapa David aw ni hiam cih takteh, hi, na tapa David aw hiam cih takteh, aw ka tapa maw, hong khial mahmah ing. Nang tungah, nang pen kei na citak mahmah a, nang kei pen na galte khat mu a, a that lo ding nang bek om hi teh. Tua man nang pen kumpi na suak ding a, Thupha na ngah dia. Na gam pen beh hun nei ngei lo di takin thupha pia dikdek mawk ai. Topan minthanna tang hen. Sanggamte, i galte na leng a tawpna tak ciang deihtakin taih mah teh. Hih zah ciangin ah aman na bang hiam aw, na hingkhawi, na hingkhawi mah hi. Hihte i ngaihsut tuni in ah lamdang takin Topan David lah suaktasak zel, suaktasak zel mah hi. Ciangin ah Keila va pai na pai uh teh amau gal va delh leuleu ve, Saul kumpipa ten. A galkap amau a delh uh teh 3000, amau pen 600 ahih kei 400 tawh na tai zel uh hi ve. A tai mual dong a kitai, a mual langkhat ah khat in tai, tai mual langkhat ah David te, Israel mite tai, Philistine te mual langkhat tai in ah David pen hah tai mahmah a suakta ding a tai laitakin tangval khat hong pai in ah, bang hiam, Saul kumpipa kiangah, hei, manlang ta hong kileh un, i gamah Philistine te hong lut in hong do hi. Na kileh kik un la lam ken uh ci in ah. Tulaitak a suakta leuleu, David te hong suakta leuleu, tulai pen bang hiam, suahtakna suangpi ci in ah min na leng phuak hi. Sanggamte, hih tangthute i et ciang tuni in ah Pasian a dih in tuni in ah bang ciang no eite kalsuan, amah i kha tawh a kidim manin, Kha Siangtho sathau a kidim manin, a galte na leng thah sawm bel a, thah sawmte na leng tai, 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 suahtak sawm Pasian hon kha zel hi. Topan minthanna tang ta hen. Tua man tuni in ah hihte i ngaihsun tuni in ah Topa sungah deihtak tha i lak ding ka lunggulh mahmah. Tuni in David le a mite hih zah ciangin ah deihtakin ah Saul kumpipan thah sawm deihtak ahi hang, Topan suaktasak, suaksak bang hiam cih leh amah pen Pasian sathau nilh, Kha Siangtho tawh a kidim man ahi a, tua ciang aman pen phu lak sawm vet lo. Tua Abner kiangah hih pen thah kul lo hi. Amah pen Pasian in hong thahsak dia, ahih kei leh amah mah hong si thei lel hi. Eite tavuan hi lo teh cih ding ci mai in ah, tuni in sanggamte aw, khat veivei eite tungah Khristian nuntakna ah Topan hih pen thupi sa mahmah in ka lungsim sung om a. Tua manin ah pansan i lak tek dingin ka ut mahmah. Kha Siangtho tawh kidimna, Kha Siangtho hanga gualzawhna pen tuni in ah a kisam mahmah hi. Tua Kha Siangtho tawh eite tawh nungta dingin Pasian in ah thupi sa ahih man Jesu in a nungzuite a van a kah ding tak vaikhak ngekngek in, Olive mual a vaikhak ngekngek pen tuni in tua a thupi penpen Kha Siangtho hi. Pasian Kha Siangtho tawh kidim ding hi. Leitung Khristian a kici tapidawte in ah bang kisam penpen hiam cih leh Kha Siangtho tawh kidim, Kha Siangtho deihna bang kalsuan, Kha Siangtho deihna bang kalsuante in Pasian ta cihna ahi cihna na gen hi Roma sungah. Tua man tuni in Kha Siangtho tawh kidim, Kha Siangtho deihna bang kalsuan, Kha Siangtho dim letin i veng i pamte i nuntakna i piak ding thupi mahmah hi. I biakpiakna ah, i kikhopna ah, Pasian a dia i nuntakna ah, i kha nuntakna dingin a gui paipi, a thubulpi pen hih Kha Siangtho nuntakna tawh nuntak kidimna ahi. Pawlpi mite biakpiakna ah, a hing biakpiakna, biakpiakna, a hing biakpiakna ah kisek a, kisekna bawl ding kisam mahmah hi. Eite pen gamtat hoih ah kisek sawm loin, kampau omdan, tutdan, khawldan zong kisek sawm lo ahih man tuni in ah i guallelnapi pen tu ahi. Tua kisekna in i nuntakna nakpi takin hong kilamdangsak, nakpi takin hong kiseksak, nakpi takin hong kisekdosak a. Tua tu kisekna, upna lamah kisekna in ah, dena ka cih mah zung, a zung paipi le nuntakna gui paipi ahi a. Huihpi guahpite hong nawk, haksatna hong nawk tak ciang tu, deihtak kha lamah i kisek tak ciang, siatna namkim hong nawk takte, tu hangin ah tuni in ah eite gualzawhna a ngah. Hi in ah tu kiseknate, tua kisek zote pen a hingin nungta sese uh hi. Tua man tuni in bangzah takin umin lamin diangin kha lana semin i om a, kha lam nuntakna, Khristian nuntak kisepna, tentanna ci diam aw, practice kisepna i neih kei leh, eite gamtat hoih ah kisepna i neih kei leh, i nuntakna kilamdang thei lo ding hi. Tua Kha Siangtho hanga nuntakna in i nuntaknate hong laih thei hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho nuntakna in damna ahi. Tua Kha Siangtho hangin suahtakna ahi. Tua Kha Siangtho vangliatna in nuntakna bek tham lo hi. Mite nuntakna leng a hawm zo ding a, Pentecost in a hong kibuan ahi ahi ve. Ei pawlpi bek kaitang lo, mimal a ding lo, mi tampi takte nuntakna a suah ding a Kha Siangtho vangliatna Topa in hong piak pen tunin bangci zat, bangci dana kalsuan cih pen tun kisam mahmah hi. Tua man tunin Topa deihna bang hi a, Pasian in bang dan deih hiam cin kantel a tuni om ding tunin Topa deih hi. Tua man tunin ah tua ciangin ah upna tungah pilna, pilna tungah lungpilna, lungpilna tungah gamtat nopkhamna, gamtatna nopkhamna tungah biakpiakna lamah nopsakna, biakpiakna lamah nopsakna tungah upna, upna lamah nuntakna, upna lam nuntakna, biakpiakna lam nopsak hi takte, ki-unau itna, ki-unau itna tungah itna hahkat mahmah in kikoih thuap, na koih thuap un ci-in ah Peter masa a lian 1 a neu 5, 8 ah na gen hi. Bang hang hiam cih leh tua banga thupha teng note nei-in na hauh khit uh ciang ci maw. Noptatna, khamnate, tua ciangin ah Kha Siangtho hanga pilna, Kha Siangtho hanga thuakzawhna, tua thuakzawhna tungah biakpiakna nopsakna, biakpiakna nopsakna tungah ki-itna, ki-itna tungah ki-unau itna, hih itna hahkat mahmah in na kithuap unla, tua banga thupha teng nan note nei-in na hauh khit uh ciangin i Topa Jesu theihtelna ah thadah loin, ahi zongin a gah om lo mawkna ahi lohna dingin, ahi zongin hong bawl pha thei lai hi ci hi. Hihte pen thu, bang hiam aw, i pak, i phak zawh loh thu thukpi danin ka ngaihsun hi. Tua man hih dana Topa kiangah kisakna tuamtuamte nei khit takte, i Topa Jesu theihtelna thadah lo i khancin theihna ding ahi hi. I khancin theihna ding a i picin theih lohna hong dal pen elna, huatnate, tua ciangin ah kha lamah kalsuan theih lohnate, noptat uangluanate, gamtat kampau tunin nasiatakin tunin kidawm tak a om ding tunin Topa in deih hi. Tua man ei bang pen biakpiakna zong lawmte koi ciang biak, pia diam praise worship te na leng. Den zong theutheu te khawng puan a tuamtuam silh ven maw. Hong liante dah khawng ven zong ahi mahmah e. A kilawm biakpiakna ah zong puan silh nik ten zong kisam. Siampi laibu sungah na sam mahmah zong a tom lo lo, a sau lo lo met un ci se deuh. Sam met dih na leng hong hilh cian se na. Khawng mahmah tu laitaka tangvalte din bel nawngkai pian maw. A uh le a lang met, a uh ta le a lu met, a ke a lu met lo, a taw met. A le panglang khat met ci khawng maw om e. Tu dan tunin sanggamte aw, Moses te, Joseph te i ngaihsut tak ciangin ah, a tangthu pen ngei mahmah a, a lungsim uh hoih lo puk loin, tunin ah lampial het loin, hun sia, hun dongtang, dinmun lauhuai na leng amaute kiptakin makaipi a suah theihnate pen tunin tu upna tungah, gamtat kampau omdan tungah a picinna hi. Daniel te lawmta bang i tak ciangin ah, a khangno lai uh hi, tangval no lai uh hi. Mesak, Abednego te maw, a khangno lai uh hi. Kumpipa inn sung a tun takte, zu lim no no, sa lim no lo, kham thei, hui thei, a deihdeih a thuak, a kinek theihna. Tute khempeuh a pumpi deihna teng khamin, thu um lote gamtat bangin gamta lo in, a pua lamate gamtat bang gamtat sawm loin, meikuang sung na leng a tun hang amau nungta veve hi ci maw. Pasian deihna bang a kalsuan manin meikuang sung na leng a tun hang amau nungta veve hi ci. Nok upa min hoih veve a ci bawna nungta veve mai. Meikuang sung nungta veve mai ve aw. Halleluiah. Bang hang? A pumpi deihnate kha mah Pasian deihna a kantel a, Pasian a upna lamah dena kibangin upnate upna lai gei-ah zung kha in a kihualcip manin mite bang lo, a pualamate bang lo, a lawmten bel zu a kipia le ne, sa a kipia le ne nuam thei zong thau pilpial dia hoih mahmah thei dih uh ahi ve. A dangte a hiang Lai Siangtho bel a dangte tawh ni 10 khit takte tak ciang a dangte sang a cidam tuak zaw. Ai teltal zo mai a hoih mahmah ci ve maw? Tuni-in sanggamte, hihte ka ngaihsut in ka lungsim sungah, Pasian a dia Daniel te lawmte a siangtho lo a, an lim lote, an lim nono zum, lim nonote thumte gamtat lo, gamtat lo tu khempeuh a nial tak ciangin ah meikuang sung na leng a tun takte sahang, sahang gilote khawina le a tun takte amau pen nungta veve mai hi ci-in ah hih lai-at pan nungta veve ci pen thupi sa ka. Nungta veve mai. Amau teng leitung tangthu, Daniel te, Sadrak, Mesak, Abednego te, Moses te, Joseph te hangin ah leitung tangthu khempeuh na kilaih. Halleluiah! Leitung tangthu buppi na leng kilaih thei. Kumpipa na leng Pasian muh lo in, Pasian a mu lo, a um lote leng na thahsak khawm liangin ah amau lam a nak pan hi. Tua man tuni-in ah Topa deihna banga a gamta mite, a galte na leng lawma kaihna hi ci-in Paunak a lian 60 na neu 7 na gen a. Tuni hih Lai Siangthote i muh takte Pasian biakna lamah nopsakna kisakna a kici pen thupi mahmah hi. Tu nopsakna kisakna tu cia tu laitak le hong piang ding thute ah nuntakna manpha mahmah bek tham loin na khempeuh phatma, na khempeuh phattuamna hong pia hi ci. Na khempeuh ci takte i leitung nuntakna, kha nuntakna, i kalsuanna, nisim nuntakna, lawmte tawh kithuahna, nasepna, kidemna, pilna zonna, hauhna zonna, na khempeuh ah thupi mahmah hi ci mawk hi. Tua man tuni hihte ngaihsut in galte na leng lawma kai zo dia Topa in eite hong deih ahih manin tuni-in Pasian sathau nilh, Pasian tawh kilungtuak, Pasian tawh communication ci dia maw, fellowship in maw, Pasian tawh kiholim den ding Topa in deih hi. Tuni-in sanggamte, hih David kumpipa pen nasiatakin ah eite Khristiante a dia i etteh bek tham loin amah bang nuntak ding Topa in hong deih a, a galte na leng sungah nungta ta pai ta leh amah pen kigualzawhsak taitai mah ta leh gualzawhna kung dongah na tai zel hi. Topa minthanna tang ta hen. Tuni hih laitak pawlpi mite sungah Pasian Kha Siangtho hang nuntakna in ah a lamdang mahmah nuntakna hong khek hi. I nuntakna khanggui na leng kizom, khanggui na leng hong khek dih a, tawntung nuntakna dongin tuni-in hong kalpih, hong kalsuanpih nuam Pasian in tuni-in eite tungah hih thute gen dia Topa in hong deih hi ci-in ka ngaihsun a, tuni-in ka lungsim sungah note a dia thu ka nget dan pen khat bekin phattuamna neih ding lunggulh mahmah ing. Tuni-in eite Pasian a dia i nuntaknate tuni-in ah lam pial in, vei lam tak lam pial loin Topa deihna bang hiam, Topa in bang deih hiam ci-in kan in dongtelin sittelin Topa sungah nungta thei ding Topa in tuni-in David thute ahi zongin tuni-in ah tangthu tuamtuam gennate ah Topa in a thakin i tanin thupha hong piaksak ta hen. Nai lang zong gen zo ka ngei mata. Lungdam e.